takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana. Chomwe ndingakupempheni audio iyi musasiyire panjira, imvereni mpaka kumapeto. Osayiwala kupanga share, subscribe pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Tiyeni tilemekeze anzathu pamene akusangalala, tiyeni tilemekeze anzathu pamene angakhalenso kuti akhumudwa. You see, Anzatu what were Togo's Anzatu at DPP, they were very smart on this one. They had a good game plan, including from propaganda, media, well planned. Let's give credit where it's due, but we don't know. We got this. We got this. They are well planned and they are well organized scheme, and their plan was very good, but in an evil way. So we give them credit, they are very good at it. Planning nicely to do evil and bad things to Malawians. And for that, we give them credit for that. The ones that planned this scheme of stuffing ballot papers into ballot boxes. Operator on inakwera fika ya APM, Yoka. Mba, Likoma, Neno, Luchenza and the other various districts. And for Likoma, I went there myself. Nadaba kudi Likoma zona ati gende miana gende ramuja. When you look at the manually entered tally sheets, Likoma APM got less than 2,000 votes. 1,020 something there but votes. Koma za electronically abanga enter into the system, it shows good I need over 6,000 votes. And these are facts that I'm saying we have seen. When I say we got this, I mean instead of our position, that's how transparent, honest we are, and we will never tamper with any electoral process. And that's what Chakwera stands for. And that's what we, as Malawi Congress Party, stand for. This is the first time I've visited for, of course, my friends, some presidents were my friends and ministers across Africa and some in America, saying this is the first time whereby the ruling party is complaining of an opposition party trying to rig elections. Suni for pusa yai, koma chilungamo, koma kupanga chilungamo kwatu, ena asaona ngati ndife ogona. Our institutions, our observers, and our civic resolve are stronger. Will not be intimidated by manipulation, sabotage, deception, because I've seen a lot of people, even upright men, have been deceived. No propaganda, no matter who has been hired to champion the evil agenda, will not be intimidated. I've been attacked personally on social media and everywhere, but I've got eyes on my ball. I never get moved. When you stop at every dog that is barking, you'll never reach your destination. Displays amangochi waste. Can you zoom? Mbwerere. Yayamba iji. Imene. All right, Mugadi morning about after telling us 21,000. Are we together? 21,000. Adubere mlose 12,000. Mbabanga adi 21 into 12 ndi 33,000. Koma toto kumusigo ku 28,000. 28,000. Iyoyo ndi Mangochi West. Mangochi South. Mangochi South. Seka kuti
nambala inapitirira anthu amene analembetsa. Choyambirira, if that happens, it is indeed an irregularity, because pa polling station ina iliyonse we have the number of those who are registered, and chiyembekezo ndichokuti amene ataponye voti pamalo pamene popo ndi amene analembetsa. Koma tikamawerengera chiwerengero cha pa polling station, for purposes of this election tikumbukire kuti tinali ndi anthu ena who were issued authority to vote elsewhere. So zikhoza kutheka kuti if you just look at a number, mwina analembetsa anthu 200 for example, pakuoneka kuti amene aponya voti ndi anthu 220, we should ask ourselves first, could it be that the 20 ndi anthu okuti they were issued authority to vote elsewhere? That's question number 1. If it's not that, then we need to find out what happened. Anapezeka kuti anthu ena anaponya voti yoti sanalembetse, kapena pachitika chinyengo, all sorts of variables. Those are the issues that the commission, among other things, that the commission is looking into. Tikamanena kuti tikuunikira zotsatira zathu. Masiku apita amumba nkanena kuti chipani cha DPP chikwabera madera ena mwayiwa analembesa anthu mwina kungoyerekeza 20,000, anthu okavota kupeza kuti 24,000. Kuti amumba mwayiwala kuti anthu amapanga matrasifa anthu ena mwayiwo kuchoka kunchisi kukavotera kuneno, mwina kuchoka kuneno kukavotera kulilongwe. Mwaziwala MCP. MCP vomekezani kuti chipani cha DPP chawina. Ndipo zosangalatsa amumba lero mwavomekeza kuti DPP yawinadi ndipo DPP ikusogoladi. Kumeneko ndiye kuganiza kwabwino osati zopusa mukayankhulazana zija.